bu família faze eradu, kubri-l. Si bu família era, kubri-l. É bu família, é bu sangi. Nómi na mundu di oji, na sosiedadi di oji, até nu pode muda, má sangi nu ka ta muda. Família é midjór prezenti ki Deus podia daba nos, é família. Dentu di família si sta un kuza eradu, é mutu normal, anos tudu é ser umanu, anos tudu nu ta peka. Nu txoma kunpanheru nu fala, nu txiga intendimentu. N sobe ki ten família ka bali i ten família ki po sta distánsia del, mas e ka ta inpidi nu da bon dia, bo tardi, bo noiti. Oxi família ka ta trata ku família, ka ta fala ku família, purki bu ta tene un segredu di bu família, bu ta tra bu ta sbanji na rua pa tudu mundu sobe. I família di kel ladu ki é vítima ta ten bu mágua, bu rankor, e ta pô-u na bu lugar, e ta dexa di trata ku bo ku razon. Má sô ki ten un kuza más sinplis li, família si nhos ka ta da, kada un pur si, Deus pur tudu. Má si bu kontra ku el, nhos da pulumenu bon dia, bo tardi, bo noiti. Purki ka bunitu. É ka bunitu, é ka sabi, é tristi família ku família ka ta fla mantenha. Nos ninhun nu ka ten un família perfeitu, perfeison anos ki ta buska-l, anos ki ta faze-l. Ma família ku família ka ta trata. Forti é tristi na vida, forti é feiu, mas é nos ki sta si. Ka ten un algen ki ka ten prubléma na família. Ten sin, ma nu ten ki ta prende.